Kwchang kwchang chini Dukmali hatini khoroksa baniya khlainai. Kebo bai kuno sotro mibo kwrwi. Kwchang kwchang sutrang babe baniya khlai tongnai. Miya horni anumanik 10ta tamphuru khorokba khorokdokni bagwi hamla khaipaio. Amhai tongmungno chwng belai khe selengo. আমরা ওই সমস্ত লোককে ধিক্কার জানাই। Abo hai bororok belai khe dristantomulok sasti manani nango. Abo hai borokno romwi dristantomulok sasti rinani bagwino chwng tinino bikhub misil khajani takhuk bukhurok o elakani somosto baniya khlai tongnai. Kwchang kwchang chini Dukmali hatini khoroksa baniya khlainai. Kebo bai kuno sotro mibo kwrwi. Kwchang kwchang sutrang babe baniya khlai tongnai. Miya horni anumanik 10ta tamphuru khorokba khorokdokni bagwi hamla khaipaio. Amhai tongmungno chwng belai khe selengo. আমরা ওই সমস্ত লোককে ধিক্কার জানাই। Abo hai bororok belai khe dristantomulok sasti manani nango. Abo hai borokno romwi dristantomulok sasti rinani bagwino chwng tinino bikhub misil khajani takhuk bukhurok o elakani somosto baniya khlai tongnai.